Ready. Mo. Ye, tami sing kamo. So hello everyone, welcome back to another video. Bahai tang bai kha khai kaham tong hanoi. Ke naro uklogo background nung mang hana. Mo ke chin age ni nok ka sam chong age aro tong thamanta ke taw khara tong liya. Ke ko khai si blog khaite kaisa moi tongoi rikha. Mane ani blog ni bisingti phano norno ani bagan ba ani rawar bagan rok nok ka sam rok phunugani hinini. Ke no phunungnai mo ni bagan blog ti phainong baga ani bagan rok phunungma bagai. Tasara busuk kaisa ya phangtong ba view rok naimano tanno mokhe chungoro ke chung unyaro inogo tong phuruni current khuta angke aro khe current dina hinai kaiton mata ke current hailiya tang goi jani sido mon bage mor haino langka toni khata kono mungsa kam kore tongo but chini taw nok katal tang mani pore bonaroni mani change khinita khuti phujit langoi nai aja kaini current hana ta electric okay to jai hok ke taw khe ani bagan rok phungai nai tong din rak gendaro nungma khnai hi mo ke chini koi bagan do thaile rok oro anaros tong do ka anaros ke siro biang thangbai ka mo ke chini lechu chikon khaithayo mo chikon thekai thayo man taw ke thaiya man bong bu thai chawi khata bani bini lechu ni somai ke bu thayo ta kono ngo phunai bini season poro mosi thaina hali yang the chini rubber bagan nugma khana kayang ro na hiti so okay mo yang khene di chini aro bonok tong do aro khe yang kota songni nok borok khe nugin ma khana no aro thangata borok khe bong nok aro ni aro thangata aro nok khung tam tong egloge chung engke chini khe yang thangata engke aro ni khungni khungsa yang thangka kai tei khe no yang bukhak ma ba yang nok layo makha yang kasata jage charai pro phangsa kalayo mo kheta mo hinjang nai ri mo mon tam hinnong kokbai man chini kokbai to ye tam singkamo chini kokbai mukhoi kachak na tamona but chini tipra sarole mukhoi kachak na no tam hin haipano comment khai sabai ta mona tam hin thaika hambo thai yang khe banta banta mo jeng chana ro thik banta pura banta mangmo pura banta mang yang side pura banta mo bu thayu sikonte kai oro taw pung thonga khnai ni di nai ni di no oh yang bukhak nok tong siani ne bagai phunung mani ya no yang itolap tong ito pura sijak sungya mukhe ka ke tini blog asu jora sune yang situng norok bai next video malai phine haino hai norok kaham tongli maisari tinungli asnokok bye.